Jao. Don D. Trip Tribe High, Chronic Beat. JC. You rhyme better than me. Not. Reprezentujem dolinu, Trip Tribe High i svoju okolinu. Muziku i dobar provod, THC u dimu. Real skill, vato, nikada na silu. Voli me za slavu, ako imam kilu i polipe u grlu. Mikrofon kopiju, ko kopavamo bitove i sejemo žestinu. Večno underdog, ali volim mladovinu. Ti bi hit da priđe mainstreamu. Ja nisam tip koji je u tom tripu i borim se da isplivam, da ne budem izlizan. Odbijam da statiram, nisam u tom filmu. Ne bi u firmu, ne treba mi firmirano, zato nisi spreman kada te isfintiram, bro. Flow, ko grom, kada pogodite, spržite i spali kao džok. A niste spremni za to, već godinama stojite u mestu. Reperi gde su, scena toliko velika može stati u kesu. Sada je vreme za kontejner i drobilicu besnu. Jednu pesmu i face stavim u presu, nanosim štetu. A vi se ložite na ulicu, a ja na motorku besnu i vikend na dalekom mestu. Od čabana da odmorim, radim svoj rep, vama ne mora se dopasti. Jezici pogani, sami ćete propasti, se oblačite urbano, sanjaju se opaci. Ja bar smem da priznam, zato sam uvek gore iznad. Blizon je Valjevo, BG priča, maksimum dajemo, a ti si pička. Džija!